Бүгүн биһиги устар бөлөх Дьааҥыттан төрүттээх, медик идэлээх, талба талааннаах Мария Яковлевна Потаповаҕа кэллибит. Кини олус кыраһыабайдык быыһапкалыыр. Ол туһунан бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэриигэ кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Здорово, Мария Яковлевна! Мин аан бастаан быыһапканы вышивкалаабыт бириэмэм 1999 сылтан. Потому что мин ол бириэмэҕэ туох эрэ поддакивайдыыр киһи творчествоны занимайся гынарыгар любой киһиэхэ мин 1993 сыллаахы поселке Батагай үлэлээбитим фельдшером скорой помощи ол үлэлиһи ол улаханнык травмаламмытым Ол ол травманан баран сыл курдук дьиэбэр сыппытым, ол сытар бириэмэбэр бастакы үлэбин онно саҕалаабытым. Потому что чем-то надо было заняться, ол иһин вышивканы саҕалаабытым. Бастакы хартыынаҥ туох этэй? Бастакы бастакы оҥоһум сыттык этэ. Ол ол саҕана туох да материал суох, 93 сыллаахха онно Украина гин подругалардаах этим, Батагайга элбэх Билиҥҥи этэллэрин курдук русскоязычное население элбэх олорор этэ. Украинкалар наһаа үчүгэйдик высоконы занимайся гыналлар кинилэр особенно. Ол кинилэртэн игин үөрэнэн уонна материал оттон вафельнай хоттору сууйан оргутан клеткатын куччатан баран онно вышивкалаабытым. Икки аҕас сыттыгы онно сытан эрэ вышивкалаабытым. Бастакы үлэм онтон таттараммын бу, бу мин идэм эбит. Э мин баҕарар дьыалам эбит диэммин онтон онтон бысталаһа вышивкалыыр. Ол иннинэ мин вязаниянан тигииннэн дьарыктанар этим. Онтугубун бардым бырахпытым. Уонна сугуба вышивкаҕа түспүтүм. Ото күн бүгүн саамай улахан үлэн тугуй Мария Карена? Күн бүгүн оттон бу күн бүгүҥҥү үлэм бу туох покрывала. Бу покрывалабын буоллаҕына ковид иннинэ 19 сыллаах саҕалаабытым. 19 сыл саҕаланыытыгар. Ону почти билигин алты сыла буолан эрэр курдук. Алта сылы быһа оччоҕуна Наар туһунан быышапкалыбын. Бу бу бүтэн эрэр уопсайынан. Туга бу бу икки кыраялларыгар туохтар эрэ халлар. Вот манна икки хас эбэккини выставкалаан бараммын мантыгар выставкалыахтаахпын. Бөттүгэр эмиэ симметричный буолар була покрывала. Бөттүгэр бу выставкалыахтаахпын. Уонна итик көттөр. Онон уонна бүтэрэрим була. Наһаа ляпистай элбэх ойуулаах выставка эмиэ не то. Маны иһин арыйан көрдөрүөхтэрэ. Үчүгэй выставка буллаҕына Вообще выставкалыыр буоллахына туһугина биир да түмүк иҥин суох булуохтаах. Узелок иҥин түмүк. Ушу выставка обратной сторонатын эмиэ көрөллөр. Оборотной сторонатын. Үчүгэй качественный выставкалыыр буоллахына биир да узелок иҥин оҥорбокко выставкалыыр. Манна хас өҥ киирдэ Мария Калена? Уонна төһө элбэх хабы туһанныҥ? Манна элбэх хап. Миэхэ вообще уруккуттан мулини хаба манна атыыланар элбэх. Ол иһин ылан хаһаанааччыбын нар. Хайдах өҥ наадатын. Манна хас биирдии сибэкки оҥорорго маннык туох оҥороҕун көрдөрүүм эрэ. Хас өҥү барытын өйдүү сылдьыбаккын өйгөр инник диэҥин дии. Ол иһиттэн эрдэ хас сибэккигэ барытыгар маннык планшет оҥороҕун. Холобура, зеленай сэбирдэхтэргэр бу маннык планшет холобура үчүгэй сэбирдэх хэттэ эҥин өҥтөн тахсар. Хэттэ алта эҥин өҥтөн дии. Уонна тональныһа барыта биир буолуохтаах. Зеленай араас сүүһүнэн араас буоллаҕа дии. Бу улаана бу голубой сибэккилэрим киэннэрэ голубой сибэккилэрим эмиэ өҥнөрө араастар дии. Онтон бу Бу желтый сибэккилэрим киэннэрэ. Вот желтые киэннэрэ. Бу буллаана эмиэ бу желтыйым киэнэ быһадьы. Бу оранжевый сибэккилэрим киэннэр. Бу маннык игин оранжевый. Бу кыһыл. Олин халба манна буотун бу хас биирдэ хас биир икки үс түөрт билин биэс планшет иллээллэбин. Бу планшетка буллаана хеттелиин өҥ бар ону отут Хэттэн биэскэ 35 35 эҥинэ өйгөр хайда тутуа либаккын маннык планшет оҥоромаан биирдэ быысапкалыгын. Уонна хабын төһө тиийэрин онон быһаарыллар. Оччоҕуна быыһапкалыан баҕалаах дьоннор маннык планшет оҥостоллоругар үбэлиир буоллаан дии. Кустарный методын планшет оҥостоллор уонна бастаан хаптарын талаллар. Хаба тиийбэт булан хайдах тоҥорбот буолуохтар. Уонна хас сырай хаба өҥүнлэр таһаллар буолхана эмиэ табыллыбат. Холура биир тотуонунан оҥоруохтаах вышивканы. Оччотугар бу биир сибэккигэ холобур биэс өҥ киирэр буоллаҕа дии. Биэс-алта эҥин өҥ киирэр. Хорохтойун нэйбэтэҕим. Хаам үчүгэй туарың хокуҥ хэттеңин өҥтөн өҥтөн үчүгэй тахсар. Постепенно хыртыан хараҥаран иһэр. Мария Яковлевна, манна көрдөхпүнэ бу бэйэҥ чугас дьоҥҥун эмиэ быһапкалыыр эбиккин дии. Дьикимнээх баалларый уонна бу дьону быһапкалыыргар аан бастаан эн кумаахыга уруһуйдаан көрөҕүн дуу биитэр тутатына маннык таҥаска быһапкалаабытынан бараҕын дуу? Билигин туох компьютерный компьютерный үйэ быһыытынан компьютерга программалар бааллар. Ону фотографияны компьютерга киллэрэн бараҥын программа вышивки киллэрэҕин, ону цветовой тугун эмиэ талаҕын, төһө размердаах төһө клетканы киллэрэргэ инигин хасамит тыһынчаннан клетка киллэрэр буллаҕын. Илин биир сантиметрга хас клетканы киллэрэргин. Холор мин үксүн биир квадратный сантиметрга 4 на 4 клетка, ол аата 16 клетка киирэр гына оҥоробун. Оччоҕуна ойуун оруобуна туох курдук тахсар. Холобура бу, бу мин балтым турар уонна бу мин туохха ону вышивкалаабытым. Бэйэм балтым, бииргэ төрөөбүт балтым. Ото киһини быыһапкалыыр төһөн тириһинэбитий? Киһини быысапкалыыр Уонна туох уустуктардааҕый? Киһини быысапкалыырга сирэйин өҥүн манна тональныһын барытын талыахтаахын. Онно эрэйдээх, онно сабын иһин быыбардыырга эрэйдээх. Сирэйигэр холобура сыыһа тональныһын постепенно оҥорботоххуна ожогтаммыт иһин курдук иһин сураһаннар тахсан кэллилэр. Илин постепенно постепенно световой туга барыахтаах. Холобура бидикиннэн ханнан эрэ холобура бу күлүктэрин иһин барытын биир тональныһынан иһин хараҥардаҕын холобура. Ити үбэккитин тииттэрэ эмиэ оннук холобура. Бу булан эдьиийим Божедонова Александра Яковлевна Бу кини Верханскай оройуонугар олорор. Онтон бу үчүгэй айылҕата суох этэ түспүт бириэмэтигэр ол иһин мин бу Амма тугун туруоран биэрбитим. Амма айылҕата. Сардааналар. Сардааналаах туохтаах гына. Төһөр маны быһапкалаабытыгар? Маннык маннык улахан ичэ икки аҥаар үс сыл быысапкалыыбыт. Ото холобур маннык хартыына ыйаана төһө буоларый Мария Яковлевна? Ыйаана тетер амаланнаҕына алта иһин киилэ. Ол иһин ханна даан улаханнык илдьэн илдьибэппин, потому что сүгэр көтөҕөр киһи наада диэхэ. Уонна рамата специальное стекло, это специальное тонкое стекло. Ону алдьанан хаалыан иһин сөп. Бу буллаана табалары вышивкалаабытым. Табалары мэ компьютертан удобный табалар хаартыскаларын ылбытым. Онно эмиэ программаҕа киллэрэн бараммын, онтон бу айылҕата буллаана Верхоянскай хайатын айылҕата. Бэйэҥ ол хаһаҥҥа кимэ Айылҕата Верхоянскай мин дэриэбинэбэр барар сис хайа баар, ол хайа айылҕатын хаартыската бар этэ онно. Ол итумутук чэнник наһаа күүскэ саһарар, лабыкталаах. Сахатын выставкалаабытым, потому что сахата туох диэн Хаха биир хаамай туох Киэн туттар. Киэн туттар дьиэ кыыла хахата буолар. Онно эмиэ сахатын ыламмын. Эми фотографияттан ыллаҕым дии бастакы тугун. Онно айылҕата буламмын мин дэриэбинэм мин олорор бөһүөлэгим Боруулаах бөһүөлэгин үрдүгэр баар көстөр өндөгөччү хайатын туга. Айылҕата. Айылҕата оннук. Манна эмиэ араас өҥнөр киирбиттэр дии. Кыһылы да туттубуккун, хараны даҕаны Манна араас элбэх. Манна хонууну оҥорор була хонууга араас сибэкки элбэх буоллар. Араас саһархай сибэкки Ото хоро Мария Яковлевна хорох бу быһапкалыыр үлэлэргин уһуннук тигэребиккин дии. Ону хайда хасырда эрдеттен истемитинен бараҕын дуу биитэр Оттон бу сентябрьга дылы поликлиникаҕа улаатаҕым диye медсестранна. Олейтан эскүн быса хороххун бысапкалыыбын ороххун киһи ханаата үчүгэй уопсайынан туох доброе расположение духа буоллаҕына эрэ киһи бысапкалыыр. Кыыһыран олорор дуу или какой-то доруобуйаҥ да ыалдьар да хайыр да буоллахына или оннукка кэм быысапкалаабаккын. Ол иһин үчүгэй санаалаах добрай бэйэҥ ис дууһаҕыттан баҕарар эрэ буоллаххына быысапкалыыбын. Ол күҥҥэ иккилии-үстүү чаас выставкалаас, күннэри түүннэри выставкалаабат буоллаамт. Мария Яковлевна, дьэ бу уонна эн саамай сөбүлүүр темаҥ бу эпоха Возрождения буолар дии. Ону бу Мона Лизаны хаһан тикпиккин Мона Лизаны мин 2008 сыллаахха выставкалаабытым. Ну, туга баар этэ, экскииһэ баар этэ, хайда выставкаланара. Көннөрү кумааҕыннан эрэ, ону сабын игин барытын, световой тугун барытын бэйэҥ талаҕын. Онно эмиэ ыһылтан ордук выставкалаабыт. Ону үлэҥ бүттэҕинэ төһө дуоһуйаҕыный? Үлэм бүттэҕинэ дуоһуйан баҕа буолла. Улахан туох санаабыт санаабын улаханнык көтөҕүллэбин уонна манна багет туоха мастерскайдарга дьиэммин арамалатабын хартыынабын үчүгэй хартыыналар диэм аныыбын ол иһин үчүгэй дорогой арамаларга арамалатабын. Онтон тигэн бүтэн бараҥҥын һууйаҕын эҥин да? Эбэһээт сууйабын үчүгэй порошогунан уонна өтүүктүүгүн эмиэ как положено. Онтон багет мастерскайга бэйэлэрэ эмиэ кинилэр уже билэллэр хайдах тугу хартыынаны хартах растение гынары. Онон арааматын игин сөйлээн биэрэ бу маннык араама бассар итинник бассар диэн. Онтон холобур бу тиги олороҥун көтүрэрин түгэннэриҥ баар буолааччылар да Мария Яковлевна? Көтүрэр түгэн баар бөҕө буоллаа. Хороҕор алхасатын өҥүнэн игин баран хаалбыппыла личная клетканы вышивкалаан кэспит буолааччыгын ону көтүрэбин конечно наһаа настырнайбын Илииттэн эбээт көтүрдэхпинэ эрэ санаам туолар көтөрөм ону редко көтүрэбин оттон вышивканы тигэммэ көтүрэр наһаа эрэйдээх хатаан көтүллүбэт даҕаны уже тугун хабын направлениета дара бу атыннык баран хаалбыт буолар ол иһиттэн көтүрэргэр эмиэ эрэйдээх. Сөп. Бу хартыынаны эмиэ олус кэрэхсэбиллээхтик кинини көрөн киһи хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр дии. Бу Мадонна Литта. Эмиэ Жарзан ой Леонардо да Винчи үлэтэ. Бүттен Леонардо да Винчи үлэлэр. Дьэ, ону биһиги буоллаҕына холобур бу маҕаһыынтан атыылаһан ыйыыр буоллахпытына бу тарбаҕар талааннаах дьоннор дьэ бу курдук бэйэлэрэ быыһапкалааннар, тигэннэр дьиэлэригэр ыйыылларын бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэпсээтибит. Салгыы дьэ Мария Яковлевна эссе атын үлэлэрин көрүөхпүт. Уонна бу сыттыктары вышивкалыыбын. Билигин интернетка сыттык вышивката элбэх, конечно. Онтон туохха буоллаҕына, урут буоллаҕына бу былыргы эмээхситтэр сыттыктарын обнови гынаммын вышивка. Бу былыргы былыргы сыттыктар сорохторо дьанан эриллэр иҥин этэ. Олортон көрөммүн тоҕуону сылларга высокалаабыт ыһыттыктар. Ону холобур бу ыһыттыкка ордук элбэх өҥ киирэр быһыылаахчы. Орнамент былыр вышивка былыр орнамент оҥорочулар олин орнамент. Ону хайдах орнаменнары туттар эбиттэрий? Том үксэ маннык географическай геометрическай иҥин орнаменна. Бу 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 вышивкалар буллаана билимин эппитим ди бастаан тоҕон вышив канва диэн материал суох этэ ол иһин вафельный хотторго сууйан оргутан кыччатан бараҥын дьон ол иһин бу это болгарский крест диэннэр крест оҥороҕун онтон сверху еще крест бу барыта оннук махами тугунан вышивкаламмыттара бастыккы туохтар. Онтон билигин техникаң хайдаҕый? Билигин көннөрү крест, потому что билигин материалы продаются, канва арааһа бар, араас улахан размердаах, канва эмиэ размерынан. Урукку биллиилээх художниктар үлэлэрин оҥорбутум бу. Бу ким бу эмиэ Леонардо да Винчи үлэтэ Дева Мария диэн. Бу булан Боровиковский Боровиковская үлэтэ, великий русский художник, княжна Лопухина. Ону уруһуйду истин олороҥҥун хайдах турукка киирэҕиний, Мария Яковлевна? Уруһуйду олороҥҥун хирэйин оҥоробулахна особенно интэриэһинэй хайдара үлэ хараҕын оҥорору гиҥин Уопсайынан интэриэһинэй сразу хатаннаҕына хараҕа иин көрөр курдук буолар. Онно световой тугун таттахына уопсайынан сразу уже приятно работать диэбиккит. Хараҕын таптахына уна хараҕа иин батыһа көрөр курдук буолар. Олору бидикки бар уҥа диэки бардахына уҥа диэки көрөр, бидикки бардахына бидикки көрөр. Особенно это Жаконда картина тоннуга. Уҥа диэки бардахына уҥа диэки көрөр, хаҥас диэки бардахына хаҥас диэки көрөр. Хараҕын хатаан оҥорбут вышивкалаабыт буоллаххына оннук. Дева Мария кэлэмиэн хараҕа. Хамсыыр курдук. Хамсыыр курдук хараҕа. Онтон эйиэхэ бу дьарыгыҥ тугу биэрэрий, Мария Яковлевна? Мин просто любимое хобби, увлечение мое. Мин хаамай таптыыр занятие. Вообще киһини силком автобутан отторбат буоллаан дии. Быысапкалатта дуу, тиктэрэ дуу олорбоппун баҕалаах эрэ киһи онно оҥорор. Онтон маннык орто кээмэйдээх үлэлэри төһөр быһапкалыыгыный? Кыралары, холура бу кыраҕаштыынан где-то неделю, неделю мин Оролу үстүөхүн уган да бүтэйэхин. Онтон дьэ өҥ дьүөрэлэһиитэ диэн манна элбэҕи көрөбүтчи. Аха ону бу өҥү таларга эҥин туох эмит кистэлэҥнээххин дуо? Өҥү таларгар да бэйэҥ туох бэйэҥ мин художественныйын үөрэҕим суох. Көннөрү өҥү таларгар билигин араас таблицалар бааллар, онон да көрүөххүн сөп. Холобура, маннык оранжевай оттенокта кыһыл буоллаҕына, оранжевай оттенокта кыһыл дии. Орон барыта оннук тональныһына барыта. Хараҥата дааны, сырдыга дааны. Резко кыһылы манна хайдах да кэйэн киллэрбэппин. Бу булан кыһыл оттенок дииллэр. Холобура, тула платьета. Платьета эрэ эмиэ оннук. Сырдыгын, кыһылын барытын биир, биир тональныһынан биир тугунан оҥоруохтаах. Эмискэ яркай кыһылы иҥин ханна да киллэрдэххинэ уже не то складкаларын иҥин барытын олор ити платогун складкатын эмиэ барытын хайаан оҥоруохтаах. Уонна бу күлүк түһүүтүн эмиэ эн ордук хатабыллаахтык түһэрэр эбиккин дьэ. Арида художественный аризда реалистичный курдук оҥорор буоллахына күлүктээн игин оҥороҕун. Мария Яковлевна квартиратын хас биирдии эркинигэр кини оҥорбут быыһапкалара, үлэлэрэ тураллар. Ону бүгүн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан сырдатабыт уонна Мария Яковлевна кэпсиир дьэ бу эмиэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх үлэлэр тураллар дии. Бу вот такой эмиэ «Тайная вечеря» диэн бүтүн аан дойдуга биллэр хартыына. Эмиэ Леонардо да Винчи оҥорбут суруйбут хартыыната. Ата маннык улахан үлэлэри быыһапкалыаҥ тигиэҥ иннинэ туоҕумит сиэри туомэҥин тутуһаҕын дуо Мария Яковлевна? Это мин ити саҕана мин туохаҥын баран кэлбитим. Израильга баран кэлбитим уонна Иордан, Иордан өрүскэ обряд крещения барбытым, как раз билэн оҥорор бириэмэлэрбэр. Уонна сорохторуна ебуун көрдөҕүм дии ол Израильга сылдьаммын. Израильтан бу туох ылбытым? Бу Иисус Христос туга? Магнита. Магнита уонна бу кини арыйда маннык подростогар икона ханна да суох редко уонна бу тайная вечеря диэн Иисус Христос туга. Була туох подсолнухи олор подсолнухи эбэһээт туох кухняҕа баар буолуохтаах диэн эмиэ туох бар толкуйдаахха толкуйдаахтар это туох изобилие отмечает диэн подсолнух кухняҕа изобилие тугун знагын диэби курдук оҥорбутум уонна буоллаана Васнецов золотая осень диэн хартыыната эмиэ нуучча биллиилээх художнига Васнецов диэн Уонна бу биллиилээх дьон хартыыналарын маннык быыһапкалыыр искэр даҕаны үчүгэй, ис санааҕар даҕаны үчүгэй буолуо дии. Киһи барыта билэр маннык туора тугу оҥорботох буоллаан ким киһи барыта билэр уже знаем диэн хайыыллар маннык Уонна сорохтор үксүлэр оригиналын көрбүт балаччылар. Холобура ити Жакондан иҥин Луврга иҥин көрбүт дьоннор көрбүттэрэ хас да эргэ высыпалаабытым. Ону Лувр кэннэҕэр даже һыртык иҥин эбит диэннэхэй. Луврга сылдьа конечно. Онно иннотааҕар сырдык, оннотааҕар выразительный гына оҥорбуккун дииллэр. Холобура Жакондан. Сөп, аха дьэ салгыы өссө биир муннугу баран көрөбүт. Онно эмиэ Мария Яковлевна үлэлэрэ тураллар. Мария, үлэҕин саҕалыыргар аан бастаан хайа муннугуттан быһапкалаан бараҕыный? Мин бастаан размерын, клеткатын барытын ааҕабын. Бу хартыына хас тыһыынчанан сүүһүнэн клетка баарын, оннук матырыйаалбын атыылаабын. Холобура материалга Канва материал араас размердаах, холобура 1 сантиметрга 4 клетка или 2 клетка иҥден төһө размерынан. Ол бастан центрын булан бараммын онтон хаҕалаан вышивкалаччыбын. Центрын. Холобур ортотунан хас тыһыынча клетка бар буолар эбитий? Элбэх хас эмэ сүүһүнэн тыһыынча бар Бу хартыналар дьэ хаһан тигиллэн бэлэм буолбуттарай? Бу, бу Сикстинская Мадонна 2005 сыллаах оҥорбутум. Рафаэль, знаменитый художник итальянский. Эми хас таһыл тикпитиҥ да? Тын 2003 сыл тигэбит Бу булана Георгий Победоносец 11 сыллаахха тикпитим. Георгий Победоносец диэн билигин армия армияҕа улахан туох туохтара туохтара дэнэрий Знакова Москва гербатыаригин бар бар Георгий Победоносец диэн знаменитая хартыына уонна ити Турция эҥин туох кыһыртахына Георгий Победоносец наһаа почитаемый икона Олейтан Георгий Победоносец оҥорбутум Онтон дьэ маннык быыһапкалыырга киһиттэн ханнык качество ирдэнэр эбитий, Мария? Самое главное усидчивость, аккуратность, уонна стремление, чтобы закончить начатое диэн. Сорохтор хаалаан бараннар бураанка биһэллэр. Сорохтор мииттэ үөрэнэ сатааччылар үөрэнэн кэлээччилэр окон кырытык высокалаан баран онно тута бураанка биһэллэр. Ол это их не их не было. Киһи сөбүлүүр эрэ киһи оҥорор эрэ до конца барытын. Уонна иһин биир барытын материалын көрдөөн булуоххун наада. Элбэх туохтан тахсар. Багетын эмиэ оҥотторугар эмиэ бириэмэ бөҕөтө барар. Элбэх сылы, дьылы. Уксанан таптыыр сөбүлүүр булуоххун наада бу занятиях. 2 тыһыынча сыл хаалан ыытыарым бастаан ытыктартан хаалаабытым. Бастакы выставкаларбын Бу быһыттыктары ол бириэмэҕэ высокалаабытым. Биирдитин үстүү түттүү ый сылга килиин сыттыгы высокалааччыбын. Туохтан сыттыгы высокалыыр түргэн. Онто кэлин туох оформляйдыгыт. Хорҕото бу иҥин былыргы орнамент. Онну былыргы эмээхситтэттэн булаҥын хайыан обнови гынаҕын. Былыр эмээхситтиги былыр аҕанан вышивканан дьарыктанааччылар диэбили. Онтон бу хартыына була эмиэ 25 сыллаахха оҥорбутум. Карл Брюллов хартыыната «Итальянский полдень» диэн. Төр тиктиҥ эмиэ хастаҕын Эмиэ биир икки сыл. Манна эмиэ араас өҥнөр дьүөрэлэспиттэр эбит Отон вышивка барытыгар араас өҥнөр билдэҕин арааһын өҥө. Винограда да көрдөххө аҕыйах курдук буолан тигэргин ханна хастыым. Манна биирдии сантиметрга хасты клетка киирбитий? Биирдии сантиметрга миэхэ миэхэ туох 16 клетка киирэр. Оннук канван араастаах. Биир сантиметрга түөрт клетка киирэр буолар вообще улахан клеткалаах канва. Онтон түөрт клетка диэн более-менее мелкая соҕус. Онноор өссө кыра клеткалаахтар бааллар. Олох кыра. Биир сантиметрга алта да алта, дьон 36 клетка киирэр. Оннуга эмиэ выживкалыыллар. Онтон быһапкалыыргыттан маннык кылайар, илистэр кэмҥэр эн хайдах аралдьытаҕыный? Он аралдьытаҕыный? Свободное время вышивкалыыбын. Я себя в хорошем расположении духа диэбит курдук. Оннук времяҕа вышивкалыыбын. Кыыһыран дуу, хайаан да олорор буоллах, тугуҥ эрэ табыллыбат буоллаҕына, вышивканы дьарыктаммаккын, конечно. Ыалдьар буоллахына эмиэ вышивкалаабаккын. Оннук. Онон вышивка үлэтэ барыта туох үчүгэй ауралаах диэххэ. Үчүгэй настроениялаах, үрбэт көтөҕүллэн олорон. Үрбэт көтөҕүллэн олорор бириэмэҕэр. Уонна үксүн телевизор көрө олорон иһин вышивкалыыбын. Телевизоры наһаа мэнээх маннык утары көрөн олорбоппун. Быыһыгар занимаюсь вышивкой и попутно телевизор көрөбүн. Киинэ мин көрөр буоллахпына. Үксүн оннук вышивкалыыбын. Дьэ уонна дьэ бу улахан худуоһунньуктар үлэлэрин быһапкалааҥҥын эмбиэҕэр тугу арыйдыҥ Мария Яковлевна? Оттон мин хаама сөбүлүүр худуоһунньуктарым үлэлэрин вышивкалаабыттан бэйэм астынабын, конечно. Билигин ити покрывалабын быйыл бүтэриэм. Бүтэрдэхпинэ көннөрүөн наһаа улахан үлэни аны оҥорботум буолуо, потому что сааһым да ыраатта. Киэһэ успейдаан бүтэриэм суоҕа, онон ханнык. Чэ, пока думаю. Может, на подушке перейду диэх. Мария Яковлевна, бүгүн эн үлэлэргин көрөммүн олуһун үөрдүм, долгуйдум. Уонна дьэ түмүккэ эн биһиги көрөөччүлэрбитигэр, эдэр кыргыттарга, далбар хотуттарга уонна бу быыһапкалыан баҕалаах дьоҥҥо туох сүбэни биэриэҥ этэй? Эдэрдэргэ сүбэлиэм этэ, уопсайынан рукоделиеннэн дьарыктаныаххытын наада. Былыр-былыргыттан саха дьахталлара, омук да дьахталлара уопсайынан вышивканнан, буржуаннан, ону-маны оҥороннор бэйэлэрин оҕолоругар, сиэннэригэр хаста үйэ тухары хаалар биллэр үлэлэрин хаалларааччылар. Саха сатаабатаҕа суох, оннооҕор биһиги биир дойдулаахтарбыт биллиилээх худуоһунньуктар үлэлэрин бу курдук быһапкаҕа түһэрэннэр үйэтитэллэр. Көрсүөххэ диэри.